جمعنا في هذا المكان وما كنا لنجتمع لولا أن هدانا الله الرحمن أشهد أن لا إله إلا الله الكريم المنان وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله سيد ولد عدنان اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد منبع الأكوان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى آخر الزمان أما بعد. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juga yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, para guru-guru agama, wabil khusus Tuan Guru Haji Muhammad beserta rombongan yang datang dari Tabalong, para muhibbin, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana pembicaraan kita beberapa minggu, yaitu tentang keutamaan tawadhu dan apa pengertian tawadhu. Tawadhu adalah menyadari hakikat diri yang sebenarnya. Jadi sekali lagi kita ingatkan bahwa tawadhu itu bukan dimuntung, bepada aku bungul, bepada aku banyak dosa, bukan itu. Tawadhu bukan dimuntung andaknya. Tawadhu bukan di penampilan. Kalau misalnya seorang ulama misalnya hendak dikatakan tawadhu, lalu ia berpenampilan biasa seperti orang awam. Bukan itu. Malahan kalau dengan penampilannya itu orang awam timbul menjauhinya, kada mau mengaji lawan inya, bahkan menganggap remeh inya, maka dikhawatirkan seorang ulama itu akan terjerumus dalam satu dosa, yaitu menjauhkan orang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengirim para nabi dengan kelebihan-kelebihan seperti suara baik, seperti rupa baik, itu untuk menjadi daya tarik bagi umat agar mau mendekati kepada mereka, mau beriman dan mengikuti mereka. Kalau seandainya ada para nabi misalnya, ada seorang nabi misalnya diberi Allah keaiban pada jasadnya, misalnya nabi itu bakuringan misalnya, jadi sampai umat ini jijik melihat, maka jangan disalahkan. Artinya kenapa orang kada mau beriman lawan si nabi itu? Allah Ta'ala kada akan mengirim para nabi kecuali punya kelebihan-kelebihan yang menjadi daya tarik untuk umat agar beriman kepada mereka. Jadi cerita tentang Nabi Ayub yang dikisahkan dalam kisah Israiliyat, kisah-kisah daripada bangsa Israel yang menceritakan Nabi Ayub bakuringan seluruh badan, bahkan ada hulat di tubuh sidin, itu adalah cerita palsu yang wajib kita orang beriman mengingkarinya. Jangankan seorang nabi misalnya, kita aja amun sawat nangkaya itu penyakit, orang berjauh lawan kita, orang menghindar lawan kita, sangat dimaklumin itu. Nah sementara para nabi itu mereka apa? Disuruh Allah untuk mengajak manusia agar beriman kepada Allah melalui mereka. Jadi sangat kada mungkin kalau seorang nabi itu mempunyai sesuatu yang maulah orang menjauh daripada mereka. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tawadhu bukan di penampilan. Bukan di penampilan. Ada patut juga para ulama, para guru misalnya
berselawar misalnya, nang babaju handap, kada bakupiah ke pasar, itu merusak muruah bagi para guru. Bagi para guru lah. Sehingga ketika muruahnya rusak itu sudah turun derajat daripada adil. Kalau kada adil lagi, maka saksi itu kada diterima. Ketika mereka jadi saksi nikah, kada diterima. Karena mereka kada mencapai derajat adil. Sedangkan orang jadi saksi itu harus sampai ke derajat adil itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Derajat adil itu beda-beda. Bagi guru lebih ketat daripada pedagang. Kalau orang statusnya pedagang, biar kada bakupiah, makan di pasar, kada apa-apain itu. Tapi kalau sudah mereka itu di posisi sebagai ulama yang mengajarkan ilmu, ketika tampil ke masyarakat misalnya niat hendak tawadhu, nih hendak bukan itu. Karena itu akan merusak keadilan mereka. Pian bayangkan aja misalnya kayak guru kita di Gampa tuh, baju handap misalnya, berselawar panjang, ke pasar paringin pasar Adarus itu, duduk-duduk di warung, pantas lah ya. Nah, jadi beda, tentu beda itu. Jadi sekali lagi, tawadhu bukan di penampilan. Kemudian tawadhu bukan di perbuatan. Di perbuatan, maksudnya di perbuatan itu misalnya hendak tawadhu, lalu misalnya seorang ulama misalnya ketika ada misalnya seorang pedagang atau murid mereka datang, seorang murid-murid dari kalangan pedagang, dari kalangan orang biasa datang kepada si ulama nih, lalu si ulama ini karena hendak tawadhu nih, dianggap tawadhu, datang menyambut mulai luar. Misalnya sandal dibujurakan misalnya. Nah seharusnya itu pekerjaan daripada para santri, para murid. Ini ada gurunya, si ulamanya nang turun, nah membujurakan sandal bubuhan pian misalnya. Itu bukan tawadhu, tapi itu tazallul ngarannya, tazallul, menghinakan diri. Nah, jadi agama ini sangat indah, sudah mengatur itu. Jadi jangan sampai kita ini salah paham tentang apa yang dimaksud dengan tawadhu. Tawadhu adalah sifat hati, di hati Anda. Dan apa yang dirasakan hati? Yaitu menyadari hakikat diri yang sebenarnya itu tadi. Hakikat diri yang sebenarnya ada 4. Pertama kita sudah bahas, yaitu menyadari hakikat diri hina. Karena diri tercipta dari sesuatu yang hina, kemana-mana membawa yang hina, dan akan kembali menjadi bangkai yang hina. Nah sadar itu, maka bukti bahwa kita menyadari itu, ketika kita dihina, kita kadang akan merasa terhina. Bahasa wahine, ketika kita dihina, kita kadang akan tersinggung. Karena ujar Abah Guru sekumpul, tersinggung alamat sombong. Tanda orang sombong, tersinggung, penyinggungan. Nabi itu dihina macam apa aja, sambati orang tukang sihir, sambati orang dukun, sambati orang pendusta. Nabi kada pernah sari. Selalu sidin mengajak orang untuk kembali, untuk beriman kepada Allah. Karena Nabi adalah sayyidul mutawadhi'in, penghulu orang-orang yang tawadhu. Padahal hakikatnya Nabi itu orang yang paling mulia di sisi Allah. Bahkan alam semesta kada akan dicipta oleh Allah melainkan untuk mengenal kemuliaan daripada Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang teragung yang Allah ciptakan adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi dihina orang, dicaci maki orang,
Nabi kada pernah sakit hati, Nabi kada pernah tersinggung, karena Sidin adalah sayyidul mutawadhi'in, penghulu pemimpin orang-orang yang tawadhu. Yang kedua, sifat diri adalah al-jahl, jahil. Innahu kana zaluman jahula. Jahul itu dalam lughat Arab sighat mubalaghah daripada jahil, artinya bersengatan bodoh. Kalau jahil orang bodoh, kalau jahul orang sangat bodoh. Nah, penggarang sangat bodoh itu sudah bodoh kada menyadari bahwa seorang bodoh. Bodoh benar tak? Cakap bahasa ini bahasa kampung apa? Bahasa kampung apa sangat bodoh tak? Tambuk kah? Ini sudah bodoh, tapi cakap sadar seorang bodoh. Baik, menyadari bang seorang bodoh baik. Ini sudah bodoh, kada menyadari bahwa seorang bodoh, bahkan merasa pintar. Ada sangat bodoh lah nih tak. Cakap orang-orang mantik nih tuh jahil murakkab ngarannya. Belum belajar mantik tuh jahil murakkab. Dan itu kebanyakan kita nih beandak di situ. Kita beandak di situ. Cakap kita nih sadar kita nih bodoh. Iya, kita kada asaan untuk menuntut ilmu, hadir ke majelis ilmu. Karena menuntut ilmu itu kada ada istilah tamat. Kalau sakulah bisa tamat, sakulah bisa tuntung, kitab bisa habis. Nah, kayaknya ganti ini. Kalau kitab bisa tamat, sakulah bisa tamat. Tapi kalau menuntut ilmu kada ada tamatnya. Nang nyata-nyata kita mati aja jadi orang aja masih. Yalah. Kita sudah mati, dikubur sudah kita lah jadi orang aja. Iya kah? Kada? Iya kada? Nah, kita ditalkin orang tuh nalah jadi orang. Fa iza ja'akal malakanil muwakkalani bik wa huma munkarun wa nakir fala yubzi'ak wa la yurhibak wa alam annahuma khalqun min khalqillahi ta'ala azza wa jal kama anta khalqun min khalqi. Bila datang lawan engkau dua orang malaikat, jangan gentar, jangan takut, karena mereka makhluk ta'ala juga, kayak sampian makhluk Tuhan juga. Nah, jadinya kita jadi Nabi tuntutlah ilmu dari buayan sampai liang lahat. Datu Kalampayan umur 30 tahun tulak ke Makkah. Padahal sudah alim, sudah mengaji dengan ulama-ulama Banjar, sudah alim, tulak pulang ke Makkah mengaji. 30 tahun di Makkah, 5 tahun di Madinah, ada lang-lang. Tawadunya Sidin tuh mengaji, tetap mengaji lawan si Saman Madani pulang. Si Saman Madani itu guru tariqah Sidin, murabbi mursyid Sidin. Pada situ sudah alim nih, 60 tahun sudah mengaji Sidin. 60 tahun sudah 60 tahun umur Sidin nih, sudah kan 30 tahun umur tulak ke Makkah, sudah alim mengaji di Makkah, pulangan ulama Makkah 30 tahun sebelum balik ke Benua ke Madinah. Sidin mengaji Syed Muhammad bin Abdul Karim Al-Madani, si Saman Madani ini 5 tahun Sidin mengaji. Padahal si Saman itu lebih muda daripada Datu Kalampayan, lebih anum daripada Datu Kalampayan. Tawadhu'nya Sidin, umur sudah 60, sudah alim, 30 tahun di Makkah mengaji. Nangaran Sidin kadada merasa diri mulia bang, kadada merasa alim walaupun sono sudah berumur 60 tahun mengaji 30 tahun di Makkah. Tetap aja Sidin duduk belajar anu si Saman. Tawadhu'nya Datu Kalampayan tuh hanyar bulik Sidin tuh kan, bulik tuh disuruh nari, bulik tuh disuruh oleh perguruan bulik masih
Ada santri ini 6 tahun mengaji, bisa-bisa seorang ampe 6 tahun aja, kada 60 tahun kada. Bisa-bisa seorang ampenya anak babini kah, anak apakah? Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Amun orang sadar hakikat diri seorang jahil, kada akan segan untuk hadir ke majelis ilmu. Kada akan segan untuk selalu menuntut ilmu kepada siapapun. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Rasulullah disuruh Tuhan, wa qul rabbi zidni ilma. Hai Muhammad, katakan rabbi zidni ilma, wahai Tuhan tambahi ulun ilmu. Karena ilmu adalah sifat Tuhan. Sifat Tuhan gak ada batasnya. Menuntut ilmu tuh bukan artinya sekira seorang merasa alim, tapi dikatakan tuntutlah ilmu sehingga engkau menyadari bahwa engkau tuh jahil. Tuntutlah ilmu sampai kita sadar aku nih orang bodoh. Bukan menuntut ilmu sekira menyadari aku nih alim sekalinya. Bila merasa alim fakat jahilah, maka hakikatnya jadi orang bodoh. Bila merasa diri alim, tarabut yang pun orang ada sadar kan itu kita nih. Nah jadi hakikat diri nang kedua adalah jahil. Sayyidi Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, beliau mengatakan maziltu taliba, senantiasa aku ini seorang penuntut ilmu. Sidin merasa Sidin menuntut, padahal kayak Pak murid-murid Sidin, pengasuh pesantren, murid-murid Sidin banyak jadi ulama besar. Punya bila dididik lawan Sidin, belajar lawan Sidin, alim. Tapi Sidin merasa tetap sebagai seorang talib penuntut ilmu. Rugi kita kalau di sisa umur kita kita lepas status sebagai penuntut ilmu. Karena orang yang menuntut ilmu itu hakikatnya dia sedang berjalan menuju surga. Bila ampe berarti kada hendak ke surga ngarannya. Man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma faqad salaka tariqal jannah. Siapa berjalan di satu jalan yang dia menuntut pada jalan itu ilmu, faqad salaka tariqal jannah, maka sungguh dia berjalan akan jalan yang menyampaikan dia ke surganya Allah. Rasulullah mengatakan, man arada ayyandura ila utaqa illahi minan nar falyandur ila talibil ilm. Siapa hendak melihat orang yang Allah bebaskan dari api neraka, lihati penuntut ilmu. Falyandur ila talibil ilm. Karena itu apapun status kita di dunia, nang pedagang kah, nang panurihan kah, nang bahuma kah, pejabat kah, pegawai negeri kah, pegawai perusahaan kah, ibu rumah tangga kah, jangan sebatas itu statusnya, tambahi lagi sebagai penuntut ilmu. Pedagang yang menuntut ilmu, pegawai negeri yang menuntut ilmu, panurihan yang menuntut ilmu, pejabat yang menuntut ilmu. Karena status penuntut ilmu itulah yang cagaran menyampaikan kita ke surganya Allah. Status penuntut ilmu itulah yang cagaran menyelamatkan kita dari nerakanya Allah. Amun mati status pedagang wara, ya sudah. Nah itu yang kedua. Yang ketiga, hakikat diri itu adalah ad-dha'fu, khuliqal insan dha'ifa, lemah. Sehingga orang yang menyadari hakikat dirinya lemah, ini bandak disifat tawadhu,
ketika inya beramal inya kada merasa inya nang beramal karena inya lemah, inya ditulungi Tuhan juga. Napa nang disumbungakan, napa nang dibanggakan, seorang aja ditulungi orang. Ini nang isyarat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami beribadat. Tetap ibadah jalan itu syariat ngarannya. Wa iyyaka nasta'in, akan engkau kami minta pertolongan. Artinya kami kada kau juga ibadat Tuhan bila kada pian nang menolongi. Nah itu hakikat ngarannya. Bila syariat dan hakikat ini beganding, itulah nang disebut ihdinas siratal mustaqim, tetapkan kami pada jalan yang lurus. Jadi siratal mustaqim adalah gabungan antara syariat dan hakikat. Kenapa kita beribadat perlu berhakikat bahwa kada kita nang beribadat kita pun ditulungi orang. Saya kira kita jangan ujub, jangan tak akui. Karena bila beribadat itu memandang ke diri, jatuhnya ke ujub. Bila memandang orang, karena orang seorang beribadat, riya ngarannya. Jadi beribadat itu jangan tak pandang orang, jangan tak pandang seorang, pandang pertolongan Tuhan. Selamat tak? Selamat. Sebab bila terpandang seorang ya ujub, dari ujub tuh jadi sombong kena kayak iblis, ana khairum minhu, aku. Jadi di dalam istilah orang tasawuf itu ananiyah ngarannya, keaku-akuan. Lalu ada orang salah memaham nang kayak itu aja kita ada boleh berusalli, aku sembahyang tak akui. Ada apa-apa berusalli itu aku sembahyang, aku puasa, aku terima nikahnya, ya Allah. Aku, tapi aku nang mana? Aku nang ditulungi. Bukan menghilangkan kalimat akunya. Kalimat aku tetap ada, tapi jangan diakui sebagai aku. Aku nang mana? Aku nang ditulungi. Saya kira jangan jadi orang sombong. Kita harus menyadari hakikat kita ini lemah. Khuliqal insan dha'ifa, diciptakan manusia ini lemah. Guru sekumpul bahari di pengajian Presiden. Berzikir Yasin, tak akui sauran yang berzikir. Ayo bang Yasin, lapas muntung kau lagi berzikir. Kayak itu Yasin. Pacul muntung Yasin kau lagi berzikir. Amun kada ditulungi orang kan muntung kau lagi berzikir muntungnya. Waktu berzikir tadi kita merasa seorang yang berzikir tak akui ngarannya jadi ujub, lalu baik kena memandang rendah orang yang kada berzikir. Orang mulai jam 2 malam saya bangun sampai subuh, bersubuh tulak ke masjid, berwirid macam-macam. Jam 7 menduha bulik barawangan orang melandau nang baliur basi masih dimuntong. Lalu apa memandang rendah, memandang hina, memandang seorang mulai jam 2 bangun ada apa-apanya, oh ninto melandau subuh aja belum lagi ninto. Berawungan orang yang beli urbasinya hendak ke betang, hendak ke sungai mandi, memandang rendah ninto, memandang rendah orang ninto. Sementara orang yang melandau tadinya merasa hina dirinya, merasa hina. Terpandang orang bulikan di masjid asa supan ninya, asa hina dirinya. Tak baik orang yang melandau tadi, tapi menyadari kehinaan dirinya daripada orang yang beribadat tapi merasa sombong dengan ibadatnya. Maksiyatun aurathat izzan wastikbara, maksiyatun aurathat zullan wan kisara khairun min ta'atin aurathat izzan wastikbara. Itu nah di hikam tuh. Maksiatun, maksiat. Orang ada sembah, orang melandau tadi. Inya main bal rupanya semalaman. Ini orang azan subuh mengantuk inya pada nar azan tuh dehnya.
guring sampai jam 7 nyer bangun, maksiat toh. Ketinggalan sembahyang subuh pada mendengar adzan subuhnya, itu maksiatnya. Tapi menumbuhkan rasa zullan wan kisara, hina dan patah hati, asa pecah hati, itu lebih baik daripada taat yang menimbulkan izzan wastikbara, merasa mulia dan merasa istikbar, merasa lebih besar daripada orang lain, lebih mulia dari orang lain, lebih hebat dari orang lain. Nah, jadi sifat diri yang ketiga, ad-dha'fu, lemah. Jangan merasa seorang kita ini lemah kada kawa apa-apa bila kada ditolongi orang. Merasa seorang ya sombong tadi kan, kada tawadhu ngarannya kelak. Nah, nang keempat, sifat diri nang asli itu adalah al-faqru, fakir. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah. Hai manusia, kalian tuh fakir kepada Allah. Kalian tuh berhajat lawan Allah. Sehingga orang-orang yang menyadari bahwa dia itu fakir, dia itu berhajat lawan Allah, nya kada akan pernah putus hatinya untuk selalu berhajat kepada Allah, bergantung lawan Allah. Jadi napa-napainya balapur lawan Allah. Jadi orang yang menyadari hakikat dirinya fakir, ya selalu bergantung lawan Allah karena perlu kepada Allah. Ya kita ini berdoa tuh, berdoa itu jangan kada berdoa. Bila kada berdoa sombong, Allah kada ketuju. Ya Allah Ta'ala haratnya hambaku itu kada berdoa-doa lawan aku, merasa kada perlukah lawan aku. Jadi orang yang kada berdoa itu sombong, orang kada berdoa itu. Kita berdoa itu bukan mencari terkabulnya doa itu sebab kada lagi. Ketika kita berdoa itu kita menampakkan kita ini nah hina. Kita ini hina nah, mengemis lawan Allah nah. Sudah berpahala. Kita ini merasa kita hina, kita nampakkan kehinaan kita ini nah di hadapan Allah. Nah, hanya merasakan kita ini berhajat lawan Allah, perlu kepada Allah, fakir lawan Allah. Ini Allah ketujuh nih. Paribasanya nang napa nang kita minta tuh kabulkah kadakah kita ada perlu nah itu. Allah Ta'ala tahu aja nama nang terbaik sagan kita. Pasti Allah beri nang sesuai, nang terbaik untuk kita. Allah beri. Allah Jawad, Allah Pemurah, Allah Rahim, penyayang. Dan Allah tahu apa nang pas, nang terbaik bagi hamba-hambanya. Ada perlu protes kita Allah Ta'ala tuh. Kita nampakkan kita nih hina, kita nampakkan kita nih berhajat lawan Allah. Selanjutnya urusan Allah Ta'ala aja lagi. Napa nang terbaik sagan kita nih napa? Allah Ta'ala tahu aja. Jangan kada berdoa. Jadi orang sombong ngarannya kita. Ada berhajat lawan Tuhan. Allah ada ketujuh. Lawan hamba-hamba nang sembahyang tunung salam hilang langsung menuju pasar. Cakap berdoa dahulu paling tidak. Nabi Musa dalam kitab Fathul Majid di dalam Syarah Durril Farid kan ada kisah tuh kisahnya di situ ada Nabi Musa sakit gigi. Belapur ke Tuhan nih berhajat lawan Tuhan nih, Tuhan sakit gigi Tuhan naik. Jadi Tuhan ambil tuh tanaman itu nah kajahakan ke gigi nang sakit, ambil Nabi Musa tapali ampe. Beberapa waktu kemudian sakit gigi pulang Nabi Musa, kada beberapa dahan lawan Tuhan, marasa tahu aja obatnya kada perlu lawan Tuhan, ada perlu bepadah lagi tahuan. Ambil ya tanaman nang semalam kajahakan ke gigi nang sakit tuh, esok hari bangkak bertambah gak sakit. Bingung aja Nabi Musa nih munajat lawan Tuhan. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa itu bisa bicara langsung dengan Allah. Kenapa wahai Allah ulun nih sakit gigi bertambah gara-gara
ulun buat di tanaman dia pada semalam baik ujar Allah nang pertama ikam musai bapadah lawan aku ikam bahajat lawan pertolongan kok ada nang kadun ikam bisa seorang ikam ada perlu pang lawan aku kada bapadahan lawan aku jadi kita ini fakir kita selalu berhajat lawan Allah. Nah, menyadari diri ini berhajat lawan Allah itulah tawadhu. Orang nang kada perlu lawan Allah sombong. Jadi nampakkan keberhajatan kita lawan Allah. Macam apa? Dengan kita berdoa. Apa mati karena itu Nabi. Lihat Nabi. Nabi ini adalah al-mursyidul a'zam, seseorang yang memberi petunjuk yang teragung untuk menyampaikan kita kepada Allah. Lihat Nabi melajari kita dalam setiap kesempatan tuh ada doa-doa yang diajarkan Nabi. Hendak guring ada doa, bangun guring ada doa, hendak masuk WC ada doa, keluar masuk WC ada doa, keluar rumah ada doa, masuk rumah ada doa, hendak menggauli bini ada doa. Lihat ada kalau buku-buku jangan bila ada nukar bian beisi amun kitab Arabnya ada al-azkar, kitab azkar tuh nah azkar tapi itu bahasa Arab pang itu sampai-sampai ulama mengatakan bi'idar wasdaril azkar jual rumah nukar azkar kada rugi. Kalau kita nih kada besi kitab azkar di rumah jual rumah nang ada jangan dibawa bini nukar azkar mun kada BIC bila kada terjemahnya kamu kada bisa bahasa Arabnya karena di situ mulai bangun guring sampai guring lagi ada doa masuk pasar ada semuaan sudah dipadahi Nabi. Doa bercermin ada, doa menculuk baju ada, doa memacul baju ada. Sekira kita ini selalu berhajat lawan Allah. Sekira kita ini menampakkan ulun berhajat lawan pian ya Allah nah. Menampakkan kefakiran kita lawan Allah. Jadi jauh dari sifat sombong. Nah, itu tawadhu tuh itu. Nah, jadi 4 macam tuh nah. Ini nang sifat diri kita nang sebujurannya. Bila kita meresapi itu dalam diri, kita berandak di makam tawadhu, maka ujar Nabi, man tawadha'a rafa'ahullah. Siapa tawadhu, Allah angkat ini. Apa yang pertama? Merasa diri hina. Nang kedua, merasakan diri jahil. Nang ketiga, merasakan diri dhaif. Yang keempat, merasakan diri adalah fakir. Nah, mudahan kita kaum mengamalkan ini. Al-Fatihah ila hadratin Nabi.